Aqqur d ugeldun. Yiwen ugeldun zik-nni, d yiwen seg ineɣlafen-is. Tameddit n wass-nni, ad ttcalin di tebḥirt-is. Deg yiwen waqqur dinna, gar ṣṣeḍwa la icennu. Ageldun mi t-iwala, ul-is iɣli-d umatu. Imi d ageldun i tuɣ, yenna-as: "Ass-a d ass-ines. Afrux-agi ara sɛuɣ, d iṣra-yaw zdaxel lqefṣ." Asmi yemmeɣ ad t-id-yeṭṭef, deg ufrux yessendi lḥess, yenna-as: "A weddi necɛef." Yewwet deg wafriwen-ines, ad yafeg yeǧǧa-as-d aḍu. Ageldun yerfu yin-as: "Tiẓgi xir n ṣṣraya-inu, imuqel-iyi ar amessas, afennan k-icban yin-as. Acimi d lexli t-yuɣen, nekkni yettnadin fell-as, d iẓiwcen i ɣ-d-iṣaḥen." Yenna-as: "Bu yezlan teɛniḍ, ungif-agi aḥer d ayla-s, uḥdiq-ines ad twaliḍ, alamma tedliḍ fell-as."